Pemirsa, kewentenan kasus COVID-19 nasional kantos tanggal selai Desember, warsa kalih tali selikur, kauningin nincap, yening sayhang ring rahina sedurung nyane. Inge punika kantos satak pat diri. Asa punika taler wilangan pasien kenak mawawah akidik sayhang ring kuentanan kasus anyar antuk penyatusan diri. Pasien padem sangkaning COVID-19 taler kauningin akeh sayhang ring rahina sedurung nyane inggih punika kantos dimang diri. Anut data saking Kementerian Kesehatan nyenayang pawawahan kasus COVID-19 kantos satak 55 diri. Dados nyane wilangan kumulatif ipun kantos langkungan petang yuta diri. Kauningin taler wilangan sane kenak wenten 1 siodase 5 diri. Dados nyane pasien sane sampun kenak langkungan petang yuta diri utawi siodase 6,5%. Pasien padem kauningin wenten 6 diri, wilangan kumulatif ipun wenten langkungan 100 petang dase diri utawi 3,4% selami pandemi limbak dawag Maret warsa kali-tali kali dase nilintang. Indik wilangan pasien COVID-19 sane kantun kerawat wenten petang tali 713 diri utawi 0,1%. Raris suspek langkungan 3 tali diri. Dewi Bali Pos Nguningayang.